ספעציעלער ארדער אוו די דעי. הי וואנט משיח. ברכה והצלחה און לאנגע געזונטע יארן, יאריך ימים על ממלכתו. דאנערשטאג ט' בערך אם ירצה השם צדיק ו'. זאל זיין ברכת ימים ושנים טובות יאריך ימים על ממלכתו, בשורות טובות, הצלחה רבה. דערמאן זיך כ'בין געווען אין אטוואצק א יאר, נישט אין אטוואצק, קומענדיג פון אמעריקא, איך האב נאך געוואוינט דא, געוואוינט אין מונקאטש, בין איך אנגעקומען קיין ווין, האבן זיי מיר מיטגעגעבן רב יעקבסאן, די גאנצע מיטגעגעבן קוויטלעך, א גאנצן פעקל, איז דער רבי געווען דארט אין די, דארט אין דעם. אין אטוואצק, יא. נישט אין אטוואצק, אין ווין, ווין, איז געווען דארט אין, נישט מאריענבאד. פורטלסדארף. דארט געווען אין א. אין א קורארט, יא. א קורארט, א קורארט. דער איידעם איז געווען ארנשטיין. יא. ער איז מיט געווען. דער רבי געזעסן דרויסן, אין א שיינע וועטער געזעסן, איבערגעגעבן פעקל און געשמועסט, און זיך געזעגנט. נאטירליך בין איך געגאנגען אזוי, געגאנגען צוריק בין איך געגאנגען אזוי, דער רבי האט יא האט מיר געהערט מיר מיר געווינקען טאקע הארנשטיין אז דער רבי וויל צוריק גיין, עס איז געווען טייט אביסל, בין איך געגאנגען אזוי, דער רבי האב איך געזען דער רבי האט זיך אויפגעשטעלט ער גייט צוריק, האב איך געזען אן אנדערן מענטש אינגאנצן, אן אנדערע טיר. דאס איז נישט קיין גוזמא, ממש אן אנדער מענטש. זאל דער אויף די דערציילט האבן צו גיין דער א איד איז געווען אין ביטשע מסמיך צו האט מען גערופן. יא. א ליובאוויטשער. האב איך אים דערציילט דאס, זאגט ער, ביי אונז איז דאס נישט קיין נייעס, זאגט ער. יא. ממש אן אנדערע טיר. וואס זאל זיין די גוטע זכרונות זאלן פועל זיין אין כל עניינים טובים. אמן. זיין בקרוב ממש צו אלע זען זיך אין ארץ הקודש. ברכה והצלחה, פארן געזונטערהייט.